eso ni me sabía. Vete, levanta. Hazle girar. Pero ahora, espérate. Llega para allá. Ves preparando ahí el truco, unas palabras mágicas. Saca la varita. ¿No? La varita. No. Va. Pero va, gira. Fíjate, algunos van pensando, mira, Vaya que tiraría el solo, Si no gira esa, gira la rotonda, ¿no? Si no gira tú.